Aranggi kita hasuhuton nomor donga tubuh di bagasa tikyon merlas nirohado hita makalason ima antinaung mangala pasu-pasu pardonga saripeon anak tado parumeta sian bagas soron itu hata di bagasan manugoto pe patut itatong merlas niroha rasa tapangido sia tuhata dame do las niroha tarlumubi matiur ni akka cuaca dinaneng mangulaho siulaw tahita di bagasa tikyon. Jadi ope sadama rohata lao mangido mabuat tuan ni godang ta. Jadi ope tuhamuna nama lo nami. Ananeng mabuat tuan ni godang mahami nasa hasuhuton kenama lo nami. Asa sada rohanami lao mangido tu amat tadi bata asa di leon tutu situ buan nyana situan di boru di anak do paruman nami di bagasa tikyon. Jadi ope neng mulan nami no ulautta di bagasa tikyo pama jo godang mula-mulai. Nung adi baiko na malo nami godang mula-mulai. Asamar sopa hami tu amat tadi batas tarlumobi matu situan natorok na liat na lulu nang tula-ula nami bama godang sobai. Nunga di beko godang sobai akamang. Sonare biasa mga liat kami di bagasa tikang mga liat tolas ni rohanami asa maliat itu pasu-pasu maliat panggabia perhorasa tujuan non pasu-pasu itu hata ope di bagasa tikang asa mga liat kami bama godang liat asa mga liat kami jumulo maho di dulu di son.
sinami. Alano nga mga diat tami. Di baga sa tikyon. Naing matutu, songot ang yang Panginoon namin, mga dia matutu. Liya magkapanggabi parhorasa tujuliano tarlumubi ma dia kasadani roha. Dihami akan awarha marangi di baga sa tikyon. Jadi sonari pe nunga, mga dia tami namalo nami. Jadi ope tuhita namarha marangi. Asa tabay mamuse godang marmeme. Asa tameme manang asa ta padaridahon las nirohata. Dia ka ulota di baga sa tikyon. Alanima tuhamuna hasuhuton asa ro tujolo pajul hamu sotik parumai dohot anak aya sotik. Jadi songon lima tu hita namar dongat tubuh asa roh hita songon patari daun las nirohata mangulupulubi saluna kaulota di baga sa tikyon. Jadi bolo tuhamuna kaborunami ano peulak kami tikira. Molo johami akka ula-ula muna. Jadi songon ima namalo nami. Asaro kami mangulubi akka ulau di baga satiko tarlumobi ma lao patuduhon las niroha nami itu anak dot parumain nami. Bama kodang nau partusi. tababe las nerohata di baga sa tikyon. Jadi songon sian hami kadang atubum tu hamun hasuhuton songon indok ni nama dua sidohonon nami firma poki bahut mapasalongan firma to dita hita namar dong atubu saluna julu ma di hita dalannya kapas samotan. Jadi songon ima di hita acara di baga sa tikyon molo di akka panipulinan non rapak manipuli mahita do akka boruta teh do bereta si sada panipuli mahitan non. Jadi songonima tu hamuna boru nami hela nami bere nami dohot ibe bere nami salu nama hamuna ka bagi parboron nami alanu ngasi pulu laun nami hula muna ka namar donga tubuh di bagasa tikyon. Jadi do roha bolo dia ka panipulinan non rapak manipuli mahita sonari upasatami ma partikyon tu hamuna. Mau lihat deh. Songonima tu di hamuna hula nami ima dinaro tu gokodok jojo muna na dinaro ham di sonwaing je bolo penong tutu sadia si penon di tangan nami songon nama nomba hamuna hula nami
ba tung tuhata satu hatai ma jalo hamuna surene besi ma cuci don nami tu hamuna Gabi, hula gabi. nami boleh ate Gabi, apa ma. muna repe Kamu mah? Song ni manang di hamu tulang nami raja ni hula nami. Molo tung penong natulang do tulang nami na boy fasatami fasaton nami akatulang raja ni hula. Patok mabok kamu hami di bagasat yang muna terlubu mi hami akka raja ni pergelo kamu. Gabi. Song ni ba di hamu permusik nami. Oh. Asaro hami tu tumanda potong akka hula nami. Na kamu jo musik nau partusi. Hamisan akka pergelo muna. Songon lalaw manur saputangan ina tulang. Patotong ma bak kamu hami akka raja ni tulang raja ni ula-ula di bagasat tamang muna. Asa boy ubal kesani mariti akka silas dorata tuak ka arena mangi. Songon ni majo hata sakka pergelo muna. Malate. Mauliate ma dia muna boru nami hela nami do ibe bere nami salu na sudi mahamu bagi boru na ro di bagasa tikion lau mangadupok kami. Huida hami do dilas ni rohamuna do burus ni rohamuna maradupok kami. Tulang muna do hula-hula muna di bagasa tikion. Rohamu manopanoba laos di bag kamu do marbunga-bunga tangamangan nami. Jadi siala ni akamang baru do tamu akai to disikati tuhat tama dia kapapena munai asanggiat gabe na nula muna tutu sinur papa na muna tuzulanon lam tu sadana rohata di bagasa tikyon na marhula-hula marboru di akka ulaon na marulaon obartu para datota. Jadi songon hata ni nama dua masih honon nami bagot na mahal to mana ni agata di robian Horas mahami hula-hula muna na majalo tu iba tu gadana ma dihamu ma na parkel lengon nami na mangalian. Matu. Jadi songoni ma itu roha panipulina nama teh. Hah? Buha. Arong dobe. Songonok kabe ba. Songoni do sipata.
Nungarohamu manabi-nabi manobahami betong akatulang mo Roma law manabi-nabi hamu. Agabi matulang alis songoni manang dita na marpariwan. Boru bere di bere dos marata. Ate nung sa may mangida partikian. Songoni ma tulang nung sa may salu na akasabi-sabi mo nito hami. Gabi man Totong jalawas bangu bere. buat kamu hami di bagas satamiyan. Molodung do sadaro hata dia kasih ulah nondang angarong be namang unangi. Baope tapasi ada marwata tapasi pul maulota tarsongoni ma. Gabi tulang gabi. Mauliate ma dito hata baise mahita mga manipuli. Jalo matulang. Mauliate ma jadi songoni ma tu amuna na malo nami. Sinahui na mual tio binat panguhatan. Bae masih tio-tio na ilas padong ma tu hasahatan. Jadi songoni ma tu hita terlumobi ma tu ta ano matikar ate ano petikar ulan nami maraga nanggolan ise tulang lang ano pe parpudi do tulang jadi songoni do nang tutulang nami marga silaban o partu akaparada to Jadi dihita nomor tubuh nenggolan Pergongkom ang gidulaw si Regar. Pergongkom doa muna katulang marga silaban si jalo titi marakop mahamuna hula-hula nami baka mo parmusin nami hop nao partusi
Tinahuin na itio bina tupanguhatan. Bama si tio-tio na ilas padum matu hasahata. Asa